Wa Khom Dun, mông anai ayŏng adơi kơmơi hmâo pơ̆k biă mơnit mông anai rai jing rai čuh dêh. Jing leh. Anŭn anai mơi dŏ čar Thái anai sĭt nik, añ rĭm čar, pơ anih kơ Nam Á anai hmâo anih biă. Tơ ta Thái anai, pơ anih lŏn čar Việt Nam kơ kĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi anai mơi tơ biă mơnit mông kiăng yơh tơlơi biă kơ ayŏng adơi plơi pla Đêga ta lĕ. Kơ tơlơi rŭng răng amăng tơlơi bruă mă. Rŭng răng amăng tơlơi hơdip. Leh đa dŏ čar anai, đa čar adih, đa lu kơnuk kơna Đảng Cộng sản pơmưč tơ ta, wơ̆t ayŏng adơi ta pô mưč mơ̆n. Kơ bruă tơlơi khăp ƀôn sang Đêga anai. Anŭn tui ih ƀuh ră anai ƀing ƀôn sang Đêga ta mơ̆n ñu. Yua hơget ñu thâo mưč kơ ta lĕ ñu thâo krŏ bruă krŭ ôh anai. Tăp năng tơlơi kơnap lĕ ñu. Ñu thâo ƀuh tơlơi kơnap bơni hĭ Đảng Cộng sản lĕ tăp năng dŏ pơ Thái anai klĕ hĭ mơ̆n. Yua hơget lĕ hiư̆m pă tui ih ƀuh ră anai. Tui anŭn mơ̆n blung hlâo leh anŭn kơkuh bơni kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, djŏp anih anŏ leh krăp lăng, leh wơ̆t abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, pô hlơi hmâo pran jua hur har leh khăp kơ lŏn čar. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng tui ih ƀuh leh kơ hơdră anai. Ƀu djơ̆ lĕ kơnơ̆ng ƀing gơñu hil nač kơ ƀing ta đôč ôh. Yua kơ tơlơi anai lĕ tơlơi truh mơ̆ng kơnuk kơna Yuan, leh anŭn tơlơi kar hrup hăng yang sat ñu tŭ yua kơ ƀing ñu anai. Hrup anŭn yơh, anŭn mông kơ gơñu đuaĭ, ƀôdah mông kơ ñu dŏ pơ djŏp anih anŏ leh lăm tơdron har, leh mông ñu dŏ čang rơmang, leh tơguan ƀing UN, ƀôdah anŭn pơkŏn leh djru kơ ƀing ñu, wơ̆t kơ ta pô. Leh tơdron mơ̆ng mông kơ ñu dŏ pơ anih anŏ tơdron har leh tơguan leh ñu tah tai klai pran. Yua tơdron mơ̆ ih ƀuh leh, tơdah leh kơnơ̆ng kơ ñu pô, wơ̆t abih bang kơ ƀing ta, ñu thâo hluh kơ tơlơi bruă ta ngă sĭt. Sĭt nik mơ̆n ñu kơjăp nanao. Tơlơi pơmơtô anai pơdai pô, pơdai sar. Ƀiădah anŭn hiư̆m pă lĕ. Pơdai pô ăt ñu rơbŭ wơ̆t lĕ ñu ăt lĕ mơ̆n. Ƀai jai kơ ană mơnuih kơ ƀing ta, ƀu hmâo phara ôh met wa ayŏng amai adơi ah. Tui anŭn mơ̆n hăng kâo bơni biă mă mơ̆n kơ tơlơi ih tơña anai. Tui kâo ƀuh biă mă ñen ñu biă mă lĕ. Pran jua kơ gơñu lĕ, mrô sa lĕ kơ ƀing ñu ƀu hơđong. Mrô dua lĕ kơ ƀing ñu lĕ pŭt kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam plư. Yua hrup anŭn yơh kơ ñu đuaĭ glaĭ leh anŭn tŏ tui dơ̆ng leh ñu ƀrưh mưč kơ ƀing ta. Tơdah hăng tui ta ƀuh ih kâo wơ̆t abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, tơdah ñu ƀu hmâo ƀrưh glaĭ kơ ƀing ta. Sĭt nik mơ̆n ñu glaĭ plơi pla adih anŭn ñu hmâo săm ta tơlơi hơdip ôh. Yua kơ tơlơi anŭn tơdah ñu ƀu ngă ƀrưh kơ ƀing ta anŭn lĕ, tơdah ñu dŏ hơdip lăm kai tơngan kơnuk kơna Việt Nam, Việt Minh, leh anŭn ñu či čai tañ tam yơh. Yơh, yơh. Tui anŭn mơ̆n wơ̆t ih wơ̆t kâo ră anai tơdah ta ră ruai kơ tơlơi anai lĕ, kơnuk kơna hil biă mă kơ tơlơi ta ră ruai anai. Ñu laĭ lĕ, ñu laĭ ta pơčŭp sur kơ ană ƀôn sang. Ñu laĭ lĕ, ñu laĭ kiăng pơlŭt plư blang kơ kơnuk kơna kơ gơñu pô. Samơ̆ đŭt nuč ñu hiư̆m pă lĕ. Tui tơlơi thâo hluh kơ ta pô, wơ̆t abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta pô, hlơi khăp kơ ta pô. Leh thâo krăn kơ ta pô. Tŭm tơlơi ră ruai kơ ƀing ta hmâo sĭt. Yơh, yơh. Hmâo djơ̆ hnŏng, leh hmâo tơlơi tơpă, ƀu hmâo tơlơi soh sat ôh. Ƀiădah tui anŭn mơ̆n, mơnuih ñik ñak kơ ƀing ta ƀu hmâo phara ôh. Ñu ñik ñak kơ ƀing ta anŭn lĕ, ñu kiăng pơlŏm lui kơ bruă ngă kơ ñu pô, leh anŭn pơlŏm lui ƀai tŭm ta kơ ƀing tơpul ayăt kơ ƀing ta. Yuan anŭn. Leh rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ñu ngă hrup anŭn kah ñu hmâo tơlơi hơdip. Leh ñu ngă anŭn kah ñu hmâo, ƀiădah anŭn tơlơi čang rơmang kơ ƀing ñu tơdah đa mă bruă kơnuk kơna. Leh anŭn arăng tăng brơi grăp mah kơ gơñu. Samơ̆ đŭt nuč ñu anŭn tui kâo ƀuh, kâo pô wơ̆t abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta tơdah lĕ ta khăp leh kơ lŏn čar kơ ƀing ta. Ta rơbat leh tơkrah jơlan. Ƀiădah anŭn tơkrah jơlan ta păt glaĭ leh ñik ñak kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, hil nač phung djuai ania kơ ƀing ta, tŭm tơlơi hơdră anŭn kơ hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ñu. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn ƀing pô met wa ayŏng adơi dŏ lăng kơ ƀing ta, wơ̆t pô hlơi anŭn. Yua hơget bruă kơ ñu hil kơ ƀing ta. Tơdah ñu ƀu hil kơ ƀing ta, sĭt nik mơ̆n, ƀing kơnuk kơna ñu či ngă kơ gơñu. Reh, hrup anŭn kâo pơmĭn. Bơni ih lu leh bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh leh. Anai ñu djơ̆ yơh. Yua dah ñu klĕ mơ̆ng Việt Nam dih lĕ anŭn lu biă ñu ruai kŏt pơ Thái kah thâo tŭ čum. Yơh. Đang lĕ kơ ñu tŏng ten hăng đang anai yơh. Yơh leh. Yua sa thâo mơ̆n wơ̆t phŭn tơ anŭn lĕ anŭn djơ̆ mơ̆n. Samơ̆ đa đa lĕ mơ̆ tơ ñu rŏng klĕ yơh. Rŏng ngă ayăt mơ̆ng Thái anai ƀơi cung cấp thông tin ayŏng adơi mơ̆ng Thái anai. Biă kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam dih. Samơ̆ ră anai dah ñu klĕ Việt Nam dah lĕ arăng kăn tŭ čum kiăng sơđuaĭ pơ Thái dơ̆ng hiư̆m pă tui ih ƀuh tơlơi pơmĭn tơlơi anai. Ñu kiăng klĕ pơ Thái dơ̆ng mơ̆ arăng ngă sat kơ ñu dơ̆ng lĕ. Hiư̆m pă lĕ. Tui tơlơi tơña kơ ih anŭn jing hiam biă mă yơh, kiăng ta ană ƀôn sang ta hơdơr kơ tơlơi anai. Tŭm kơ hơdră, leh anŭn pô ngă kơnuă kơ kơnuk kơna Việt Nam. Leh ih ƀuh leh yua hơget ñu ngă kơ kơnuă arăng. Ƀiădah ñu kiăng prăk kah. Ñu dŏ hơdip kơ ană hơdip plơi pla ta anŭn tui hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, kâo ƀu thâo arăng pơkŏn, samơ̆ tơlơi hơdip kơ kâo. Ƀiădah anŭn kâo bơni glaĭ kơ Ơi Adai abih bang bruă. Yua kơ tơdah ñu brơi kơ tơlơi thâo hluh. Ƀiădah anŭn tơlơi thâo hluh anai anŭn ƀu ƀăng kơ tơlơi thâo hluh arăng pơkŏn ôh. Samơ̆ tơlơi hluh anai, tơlơi hluh kơ pô đôč, met wa ayŏng amai adơi ah. Tơdah mơ̆n tui kâo ƀuh ƀiădah anŭn rĭm git gơyâo kâo. Tui tơdơi, tui hăng mơi anŭn hlăk mơi čơđai tui hrăm hră hrăm bĭt. Ƀiădah mơ̆ng anai kơ ƀing ñu đa đa ngă chủ tịch, đa đa ngă công an viên, đa đa ngă công an huyện, đa ngă công an tỉnh. Samơ̆ lu mơai kâo ƀuh. Samơ̆ tui hăng tơlơi anŭn lĕ, ƀu hmâo phara hrup kâo hmâo hiăp tơ̆ng laih. Tơdah ñu ƀu ngă ôh kơ ƀing ta, sĭt nik mơ̆n ñu ƀu hmâo đĭ ôh. Tơdah mơ̆n, tŏ tui ih laĭ anŭn, đa đa ñu rem anai laih păt glaĭ pơ adih, laih ngă kơnuă Yuan anai. Laih anŭn rem anai, ih ƀuh laih. Ñu pơmĭn lăm pran jua kơ ñu lĕ mă mơ̆ng tui ñu lŏm. Laih anŭn, ñu rem anai lĕ ñu pơmĭn lĕ sa blan ƀiădah anŭn rơma blan ha thŭn tui đuaĭ nao pơ čar. Ñu pơmĭn čang ĕ. Nao đuaĭ pơ čar rơngiao lĕ mrô sa ñu nao tơlơi pih ƀơ̆ng, mrô dua lĕ ñu nao lăng sŭ čŭ kơnăl kơ ƀing ta. Laih rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu tơguan kaih đeh, kaih mơai kơ tơlơi anŭn. Yua anŭn ñu păt glaĭ pơ Việt Nam. Ñu păt pơ Việt Nam ñu mĭn lĕ tơlơi mơak mơai. Tơlơi hiam klă. Laih anŭn, tui hăng Yuan ƀlŏr kơ ƀing ñu lĕ, tơdah lĕ ta hmâo gơnam, ih glaĭ pơ Việt Nam ta, mơi brơi ih prăk, mơi brơi ih pih ƀơ̆ng, brơi sang. Samơ̆ đŭt đŭt ñu anŭn glaĭ, anŭn ƀu hmâo anŭn tơlơi tŭ yua kơ ñu pô ôh. Laih anŭn arăng čang ngă sat kơ ƀing ñu. Tơdah mơ̆ ih ƀuh hơdơr glaĭ tơlơi khan, amĭ ama ơi yă kâo khan, dit dit tui tui, laih mŭt kơ mă tơbiă kơ lui. Tŭm plư, kơnuk kơna lĕ anŭn tơbiă laih ñu tui lui kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n tơlơi ƀlŏr ƀu hmâo phara met wa ayŏng amai adơi. Laih anŭn, kar hăng ƀing ih laĭ anŭn, ƀing pô ngă kơnuă, laih glaĭ pơ sang, laih tơl ƀing arăng ngă sat anŭn tơpăt glaĭ mơ̆n anai. Ih ƀuh laih. Kơnuk kơna Yuan, ƀu hmâo lĕ laĭ anŭn ha sa, lĕ djơ̆, lĕ djơ̆ hlâo. Kar ih hmư̆ laih Yuan lĕ, kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam nói một đằng làm một nẻo. Ih thâo laih kơ tơlơi anŭn. Mơ̆ng bruă ñu ĕp bơnĭt kơ tơlơi soh kơ ƀing ih anŭn yơh ñu či ngă kơ tơlơi hơdră, kiăng kơ ƀing ih păt glaĭ kơ anih anŭn ih pô laih anŭn ñu či ngă kơ ih. Samơ̆ bruă anŭn lĕ, ih dŏ lĕ bŭt kơ gơñu. Laih mơ̆ng kơ ih lĕ bŭt kơ gơñu. Laih anŭn, ih truh laih pơ anih anŏ lăm kơ tơngan kơ gơñu laih. Tơlơi ƀing ñu ngă sat ñu. Anŭn yơh, yơh lah. Ñu kiăng ƀơi ih ƀơ̆ng ih, ih ăt ƀơ̆ng mơ̆n. Ñu kiăng ih rao sang ih, ih ăt rao mơ̆n. Mơnơ̆ng kĭt ñu pơđar ñu ih ngă yơh. Samơ̆ kơplah anŭn dơ̆ng. Tŭm hơdră kơ ƀing ñu pơdŏ pô anŭn. Kiăng ngă. Samơ̆ ngă ka ƀu kiăng ôh. Yơh lah. Tơdah mơ̆n mơ̆ng anai ñu lĕ, tơdah ŏng dua črăn. Mrô sa lĕ, ŏng lui kơ bruă ŏng anai laih ŏng či tŭ tơlơi phat kơđi kơ gơmơi. Mrô dua lĕ, tơdah ŏng nao pơ anih anŏ pô mơi pơđar anŭn dơ̆ng ŏng nao tŏ tui dơ̆ng laih ŏng lăng sŭ čŭ kơnăl kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dơ̆ng. Ruah bĕ kơ tơlơi anŭn. Laih ñu ngă sat. Laih pô anŭn dơ̆ng pơmĭn dơ̆ng pơhiăp hăng ƀing ta. Ô, ră anai ƀing kơnuk kơna ngă dŏ ngă sat kơ gơmơi nanao. Laih tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anai kâo kiăng đuaĭ nao pơ čar Thái. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Ta rơluh laih, ta pŏk hlŭ laih, ta păt glaĭ, mơnơi ia laih, ta pŏk hlŭ dơ̆ng mơ̆n. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Tui kâo abih bang kơ ƀing ih ră anai met wa ayŏng amai adơi. Yuan plư kơ ƀing ta đôč. Ta iâu Yuan anai, ƀu djơ̆ ta brưh mưč kơ gơñu ôh. Tơ hrup hăng kâo iâu Jrai, kâo pô Jrai. Ƀu djơ̆ kâo brưh mưč kơ Jrai ôh. Kâo hmâo iâu kơ ƀing ta lĕ anŭn, Yuan lĕ anŭn, dân tộc Kinh, kâo hmâo iâu ôh. Tơdah kâo iâu anŭn kâo jing sa čô mơnuih brưh mưč. Kâo ƀu djơ̆ hrup kơ Yuan lĕ iâu ta đồng bào dân tộc thiểu số ôh. Yua kơ tơlơi iâu đồng bào dân tộc thiểu số ih, Yuan anŭn ta ƀu tŭ. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ƀu hmâo phara ôh met wa ayŏng amai adơi. Yơh, yơh. Tơlơi plư, tơlơi lĕč, ih čơdơ̆ng mơ̆ng pơtao ta đưm laih truh kơ rơnŭk ơi Bơham Ênuôl, laih truh rơnŭk ơi Kơk, laih truh rơnŭk kơ ta pô ră anai. Ƀu hmâo phara ôh, Yuan mă dua ta, pơdjai dua ta, Yuan mă dua ta, pơtaih dua ta, Yuan mă lŏm ta črăn. Samơ̆ bruă anŭn lĕ ƀing ta kŏn thâo lĕ mơ̆n. Yơh lah. Laih lu kơ ƀing gơp ta kla hŏk lĕ, ô, Yuan ngŏ djơ̆ djơ̆, Yuan yŭ djơ̆. Yua dah anŭn ta hmâo hil kơ ƀing ñu, ƀing ñu pơdơ̆ng ƀlŏr kơ ƀing ta, ƀing ñu pơdjai kơ ƀing ta, ƀing ñu yua dua ta pơdjai dua ta laih ñu mă lŏn čar kơ ƀing ta. Ta blah ƀơi ñu, lu ơi yă ta djai amăng glai klô. Laih anŭn ta đaŏ kơ Ơi Adai lu ƀing gơp ta djai amăng sang krư̆ sang mơnă. Samơ̆ đŭt nŭt ñu ƀing phung djuai ania ƀing ta ka thâo hluh lĕ mơ̆n. Tơdah mơ̆n tŏ tui lĕ anŭn, ƀing ih lĕ yua hơget ñu glaĭ laih. Truh pơ Việt Nam arăng ngă sat laih ñu kiăng đuaĭ glaĭ. Tŭm tơlơi anŭn kâo ƀu tin met wa ayŏng amai adơi. Pah glaĭ laih anŭn kâo ƀu tin ôh. Kâo pô kâo dŏ hơdip 24 thŭn pơ čar Việt Nam kâo thâo. Mơnơ̆ng hơget djơ̆, mơnơ̆ng hơget ƀu djơ̆. Ƀiădah ñu laĭ pơ quốc tế ră anai. Ih lăng ră anai, lu črăn ƀing Yuan găn jơlan kơ kâo pô wơ̆t abih bang phung djuai ania. Anăm laĭ ôh lĕ kơ ta pô yua kơ hơget ƀu đuaĭ pơ čar tač rơngiao. Pơ Yuan Cộng hòa lĕ ñu kơdŏng brơi kơdŏng kơ ƀing ta lĕ kiăng kơ ta djai. Kiăng krŭ brơi kơ gơñu. Kơ ñu či. Pơ lĕ Yuan Việt Nam lĕ kiăng mă, lĕ kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Samơ̆ hlơi lĕ kơdŏng kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh, lĕ wa Y Mut thâo, wa Y Thuyên, wa pô, wa Čăm, pô anai pô adih, anŭn kơ hmâo ngă kơ hơget kơ ta. Kơ kiăng pơklaih pơ kơ ƀing ta. Samơ̆ Yuan ngă mơ̆ng tơlơi hơgăm ta ƀu thâo ƀuh ôh. Tuh nao prăk či. Tuh nao prăk brơi kơ kơnuk kơna arăng pơkŏn. Ih ƀuh, ta dŏ pơ čar Kur, hrăp hrăp ta dŏ pơ čar Kur. Leh ñu nao truh ñơñ pơ čar Kur, truh anih anŏ kơ ta dŏ anŭn kơ. Kiăng mă glaĭ kơ ƀing ta. Ta dŏ pơ čar Thái mơsĕ mơ̆n. Tui rơ mơ̆. Ih ƀuh. Leh anŭn, hơget ta ngă soh lĕ. Ta hmâo ngă soh hơget ôh. Ta đuaĭ, ñu huĭ kơ tơlơi soh, pơhaih tơlơi soh kơ ñu ngă. Samơ̆ mơ̆ng anai ƀu hmâo phara met wa. Ñu pơit rai kơ kơnuă kơ ƀing ñu. Jrai kiăng pơdjai dŏ Jrai, Rơđê kiăng pơdjai dŏ Rơđê, Bahnar kiăng pơdjai dŏ Bahnar. Samơ̆ ta ƀu thâo kơ tơlơi anŭn. Tơdơi mơ̆n ƀing pơglaĭ anŭn, ƀing dŏ anŭn, ƀiădah ta ƀu thâo lăm pran jua ñu mĭn hiư̆m pă. Tơdơi mơ̆n ñu rai pơ ta anai. Ơ, ñu kiăng djru, ngă hră pơar. Ôkê. Ta djru yua kơ ta pơmĭn lĕ phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ đŭt nuč ñu kiăng bruă abih bang anai. Ơ, mơi ƀu thâo tah. Ră anai mơi hơr glaĭ leh. Ih pơmĭn ih ƀuh. Mơneč kơ ƀing gơñu anai, ƀu djơ̆ lĕ anŭn ta pơmĭn lĕ mơnuih sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai sĭt ha, ƀiădah anŭn mơnuih khăp bruă lŏn čar biă mă ha. Hăng ngŏ anai anŭn kâo lăng ih hiam rơkơi kơ. Mơ̆ng lăm thâo. Samơ̆ mơ̆ng lăm ih ƀu thâo. Brŭ ha, hiam ha, klă ha, djơ̆ ha. Kâo ƀu thâo. Tơdơi mơ̆ng kơ ih rơkâo kâo, kâo sa čô mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai kâo pơmĭn lĕ djơ̆, tui ih kiăng. Ngă brơi. Ngă brơi, mơnơ̆ng hơget kâo tui djru. Ƀiădah kâo ƀu thâo lu lơ mơ̆n, tơlơi Mi ƀiădah ƀu thâo lu lơ mơ̆n, bruă hơget. Samơ̆ hơget kar hăng bruă kâo thâo lĕ, kâo tui djru kâo pơmĭn. Samơ̆ đŭt nuč ñu djru brơi pơ leh anŭn anai. Ih anŭn lĕ mơtôn, ih anŭn lĕ, ih kiăng lăng tơlơi soh kâo. Pơ kâo lĕ, kâo khăp kơ ih kâo pơmĭn. Đŭt nuč ñu anŭn lĕ lĕ kơ ruă. Anai arăng lĕ ƀơ̆ng ƀiă ruă lu. Anai kâo pah pah ƀiă ƀiă tơi. Yua kơ ƀuh lu mơ̆ng Việt Nam mă kơ ƀă an ninh kâo lăng mơ̆, kơ dŏ wơ̆t kâo ih ƀuh mă phara mơ̆. Anai, tơ ñu ri lĕ anŭn tơ ñu tăt lian eh. Ñu ri lĕ ñu tăt lian pô mơkăn tăt lian. Pơ ta lĕ ñu juăt đôč. Pơ Trung Quốc arăng mă anŭn ñu glĕ Việt Nam ñu pă ñu ƀu khai ƀing tăt lian, ñu khai kơ ta pô. Tui ih anai yơh, mơtôn. Ñu lĕ pô anai yơh pia lian kâo. Ta lĕ ƀiădah mă lưi pia lian kâo. Pô pia lian phŭn yua kơ ñu ƀu lĕ. Tui ih ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Tui hăng kâo pơmĭn tui anai. Kâo pơmĭn đôč. Yua ƀiădah anŭn tơdah arăng lĕ, anŭn kâo sĕč mă kâo čưng ih, kar Yuan pia lĕ. Mă tơ mŭk tŭk tơ rŏng mơ̆, anŭn, mă čĕ ƀôn ta mơ̆, tơlơi anŭn tơlơi anŭn. Ih wai čăn mi lĕ anai. Kiaŏ tơdah lăng tui tơlơi phiăn anŭn lĕ, tơdah lĕ mă djơ̆ mơtam anŭn lĕ. Kar hăng ta ka ƀu chính xác lĕ mơ̆n. Kiaŏ tui tơlơi Yuan pia lĕ, ñu ti ngă kơ ta kiăng pơrơbuh kơ tơlơi rơbuh kơ ƀing ta ngă. Ñu ƀu năm lĕ mơ̆n. Yua kơ tơlơi anŭn anai. Ñu hil mă ai mơ̆ ƀing ta pơr lĕ ƀing ta pơhiăp, hiăp anai pơdah tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă. Samơ̆ ñu ƀu thâo ngă hơget ôh. Yua tơ anŭn mơ̆n ñu huĭ kơ ană plơi pla kơ ƀing ta đuaĭ rai lu čai, lu čai, lu čai lĕ truh pơ anih anŏ čar Thái. Tơ anŭn yơh ñu ngă kơ tơlơi anai yơh, ñu kiăng pơrăm hĭ bruă kơ jơlan ta rơbat, lĕ kiăng ta rŭng răng pran jua kơ ƀing ta. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu ngă kơ tơlơi anai yơh, ñu sal kơ ta anai yơh, lĕ ta yơh ba lan, ñu kiăng ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta mĭn kơ ta sat. Tơdah mơ̆ ih ƀuh leh, ih kâo wơ̆t abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn wơ̆t ƀing dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ čar Thái, wơ̆t dŏ pơ pơkŏn pơkŏn. Lĕ ñu tuh lĕ ta ƀơ̆ng prăk kơ ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ih ƀuh leh anŭn, lĕ Ma Yi anai. Ma Yi. Ñu glaĭ Việt Nam. Kâo kăn thâo. Ƀiădah ñu rai pơ čar Thái, kâo kăn thâo. Tơdah mơ̆n dŭm hơdră kơ tơlơi ñu pơhiăp anŭn, ƀu djơ̆ pô lĕ công an sôset. Tiap rai. Ya. Kâo thâo mơ̆n kơ tơlơi ñu ngă. Ƀiădah ñu ngă công an bí mật, kâo thâo mơ̆n. Ƀiădah kâo ƀu laĭ kơ bruă anŭn. Yua dŭm tơlơi hơdră anŭn lĕ, ƀu djơ̆ ñu pô ngă. Kơnuk kơna, kơna Việt Nam ñu yua kơ. Anŭn yơh. Leh anŭn ñu ƀu thâo kơ ñu pô lĕ mơ̆n. Yơh. Leh anŭn lĕ, tơdah arăng lĕ ngă pô anai hŏ. Pô ñu lĕ, kâo ngă mơ̆n pô anai. Samơ̆ kâo thâo kơ bruă ñu ngă. Wơ̆t ră anai kâo thâo mơ̆n pô lĕ ñu ngă bruă kơ kơnuk kơna. Samơ̆ kâo ƀu kiăng laĭ ôh yua kơ hơget lĕ. Yua kơ bruă ñu pô, ñu ñem kơ ñu pô. Yua dah kâo dŏ anih anŏ čar Thái anai. Mah djai, mah hơdip, mah công an, yua pô rai pô dih, pơdjai kâo, kâo ăt ƀuh lĕ mơ̆n. Samơ̆ kâo ƀu kiăng ôh lĕ, kơ bruă anŭn. Yua kơ tơlơi ta mĭn kơ ta pô ta anŭn lĕ, mơ̆ng pă ta rai, lĕ hiư̆m pă bruă ta kiăng ngă. Mơ̆ tơ ih kâo pô mơ̆ anai anŭn. Hmâo ta hmâo yua plư kơ ană ƀôn sang. Anŭn yơh. Yua mơ̆ ta iâu lĕ, ơ, ƀing ană ƀôn sang đuaĭ rai pơ čar Thái. Ƀơ̆ng tơnơ̆ng pă tơnap. Leh gam mơ̆ng anŭn nao pơ čar Mi, ƀu hmâo. Ta kăn iâu. Ta pơdah kơ tơlơi anŭn lĕ, tơlơi hmâo sĭt. Mơ̆ tơ anŭn tơdah lĕ ƀu hmâo, Yuan lĕ ƀu hmâo apui, hiư̆m ta hmâo sat. Sat lĕ, iya. Laih rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng Yuan ƀu taih čăm pĕng hnua kơ ih ƀu krư̆ kơ ih čuh thŭn 80. Kâo ƀuh anŭn tơlơi tơnap tap. Tơdah ta hmâo ôh anŭn dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Laih hmâo đuaĭ anŭn pơ plơi mơi. Laih hmâo tŭ tơlơi tơnap tap. Hiư̆m tŭm tơlơi hiăp sĭt mơ̆n. Anŭn yơh. Ƀu hmâo sĭt ôh. Ƀu sĭt ôh. Samơ̆ kâo pô kâo ƀuh. Ai sang kâo, met wa ayŏng adơi kâo, wơ̆t ƀing ih nao hrŏm hơbĭt kâo pô laih anŭn kâo čơđai mơi samơ̆ ƀing ih prŏng. Samơ̆ tŭm tơlơi hơdră kơ ƀing čan kâo kâo thâo ƀuh. Wơ̆t kâo pô kâo thâo ƀuh. Bruă gưl ƀing ih nao hlâo, bruă gưl kâo tơdeh. Kâo thâo krăn. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn lĕ tŭm tơlơi hơdră kơ ƀing pô ngă, kơnuă ƀlŏr lĕč kơ ƀing ñu. Kơnơ̆ng đuaĭ rai mơ̆ng anai, laih hơduah mă, mơnơ̆ng hơget ñu kiăng, laih anŭn păt glaĭ Việt Nam, laih anŭn ră pơthâo kơnuk kơna polis Việt Nam, kiăng ngă tui bruă kơ ƀing ta ƀuh kơ anai. Ngă laih anŭn ta hmâo soh ñu lĕ soh. Ta ƀu hmâo ƀu ƀuh ñu ƀuh anih ta dŏ, ƀing dŏ ta ƀă brơi lĕ ƀuh anih ta dŏ mơ̆ng anai. Tơdah mơ̆n ƀu hmâo phara ayŏng adơi met wa ayŏng amai adơi. Tŭm tơlơi hơdră anŭn lĕ mơ̆ng kơnuk kơna soh sel. Ƀiădah anŭn ñu păt glaĭ Việt Nam, ñu đuaĭ rai mơ̆ng anai, laih tŭm hơdră anŭn ƀing ta khŏm răng yơh. Ok, bơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa. Ih mơ̆ laih dŏ ayŏng adơi kơmơi dleh, anai lŏm jih mông anai, 10 mơnit. Anai mơi dŏ čar Thái biă mă met wa. Anŭn mông anai hmâo mơnit mông, tơ ih lăng ayŏng adơi kơmơi ruă ruê djơ̆, rơkâo ih support brơi, laih brơi ih kah pha brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi dleh anai. Bơni ƀuôn sang kơ ƀing. Laih tui anŭn tơmăn, bơni kơ ƀing mơ̆n, laih kâo ăt čang rơmang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ pơ čar Mi, ăt răng tơdruă kơ ƀing ta mơ̆n, tui anŭn mơ̆n mông anai kâo kiăng ră pơthâo biă. Ƀing dŏ pơ čar Mi ăt lu mơ̆n kơnuă. Cộng sản ñu pơtrŭt nao. Ƀiădah anŭn kâo ƀuh, hăng tơlơi anŭn. Samơ̆ mông anai kâo ƀu dưi laĭ ôh. Yua kơ lăm sang pô ană čư̆ ăt hmâo mơ̆n. Sang Ơi Adai lăm Krist ăt hmâo mơ̆n. Djŏp sang Ơi Adai pơ Mi kâo ƀuh soh sel. Ƀiădah anŭn kâo ƀu dưi laĭ ôh. Yua hơget lĕ? Brơi ñu răng mơ̆ ñu pô. Yua tui anŭn mơ̆n, ta kiăng ƀing ih răng kơ ih pô. Tơdah pô hlơi ƀing ih thâo khăp thâo pap, pô hlơi ƀing ih thâo krăn, brơi ƀing ih thâo krăn. Ƀiădah anŭn ƀu hmâo phara amăng dŏ amăng čar Thái anai. Lu biă mă yua mă bruă kơnuk kơna Yuan. Ƀiădah Yuan yŭ Yuan ngŏ. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ brơi ƀing ih răng mơ̆n, mơsĕ mơ̆n. Mông anai, kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania ƀing ta thâo răng kơ ta pô. Ƀiădah mơnơ̆ng mơñum ia, mơnơ̆ng dŏ dŏng ƀơ̆ng huă, laih anŭn mơnơ̆ng djŏp mơta, brơi ƀing ih răng. Răng kơ ih pô. Yua dah anai lu mơnit. Ñu ƀu pơdjai hăng ƀing ih hăng rơdêh. Ñu ƀu pơdjai kơ ƀing ih hăng taih čăm peng nua, ñu pơdjai kơ ƀing ih hăng jrao ră anai, met wa ayŏng amai adơi. Kâo pơtă brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta tui anŭn. Laih tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, brơi kơ ƀing ih kơtưn tui dơ̆ng, laih djŏp mơta bruă kơ ƀing ih ngă. Ƀiădah anŭn, lu mơnuih laĭ kơ gơmơi, khăp pô anai ñik ñak pô adih. Laih anŭn laĭ pô anai, laih anŭn hiăp sat pô adih. Kơ gơmơi pô, kâo sa čô ană, anŭn ană plơi. Kâo ƀu thâo ih. Ih anŭn mă bruă hơget hă, ƀiădah anŭn pô wai lăng hă, hơget hă, kâo ƀu thâo anŭn. Kâo jing sa čô ană mơnuih ană plơi. Mơnơ̆ng hơget kâo hiăp lĕ kâo ƀuh kâo hiăp. Mơnơ̆ng hơget kâo laĭ ƀơi hơget ană hiăp kơ ƀing pô djă akŏ lĕ yua dah kâo ƀuh ka ƀu djơ̆. Ană lĕ ñik pô anai, ană lĕ ñik pô adih, yua anŭn yơh kâo mơi ană plơi lĕ. Ană plơi kâo pơdah đĭ. Yua kơ dŭm tơlơi hơdră kơ tơlơi kâo čang rơmang. Kâo kiăng, kâo khăp yơh. Ƀu djơ̆ kâo khăp sa čô ôh, kâo khăp abih bang kơ ƀing ñu. Yua anŭn yơh kâo pơdah. Ƀu djơ̆ kâo ñik pô anai laih anŭn kiăng dŏ kơ anai ñik pô adih, kâo ƀu hmâo hrup anŭn. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai lĕ đaŏ sa čô Ơi Adai. Ƀiădah kâo khăp abih khua lĕ kâo khăp abih yơh. Yua kơ anŭn đa đa lĕ tui anai, ayŏng. Arăng laĭ anŭn, ô, kâo pô lŏn, kâo pô čar. Samơ̆ kâo laĭ tui anai. Pô lŏn. Đai anet, đai prŏng, đai teng tong, laih truh tham dŏn, pô lŏn soh sel. Ƀu hmâo čô. Laih pô čar. Đưm dih arăng laĭ dih čar pơtao Jrai anet. Kâo hmâo map anŭn. Met wa ayŏng amai adơi. Map kâo hmâo. Kâo đŏk lịch sử. Samơ̆ bruă anŭn lĕ kâo ƀu kiăng pơdah lu ôh. Yua đa lĕ anŭn ô kâo pô čar, ô kâo pô lŏn, ô kâo pô krŭ, bruă anŭn bruă ƀing ih anŭn. Bruă anŭn lĕ kâo ƀu kiăng tĕk ruĕk ôh. Tơdah ƀing ih thâo ngă, tơdah ƀing ih thâo git gai ană ƀôn sang, tơdah ih thâo anai đĭ pơhiăp pơ ană quốc tế, tơdah anai tơdah anŭn bruă kơ ih pô. Pơklaih ană ƀôn sang, pơklaih kâo anai, anai jing hiam yơh kơ tơlơi anŭn. Kâo hmâo hil pô anai pô adih ôh. Kâo ƀiădah kâo post video, kâo kiăng đĭ ai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Djơ̆, ta hiăp djơ̆ lĕ, ta hrăm tui, mă. Tơdah soh glaĭ anŭn, rơkâo tơlơi pap ñai brơi kơ ƀing ta, anŭn tơlơi yom pơphan kơ mơi. Ƀiădah mơi ƀu kiăng ôh tơlơi sĭt mĭt anai, laih anŭn hil anai, anet anai, laih dŏ gah kua, dŏ sang pô ană čư̆ hiăp sat lăm kơ Krist, dŏ lăm kơ Krist hiăp sat sang pô ană čư̆ wơ̆t sang Ơi Adai anai, Ơi Adai adih, mơi ƀu kiăng ôh tơlơi. Mơi kiăng abih bang kơ ƀing ta. Tur muan tŏ, ruă ŭt reng, ruă teng ruai. Tha pơdơh. Laih anŭn, ƀing ta rơbat hrŏm hơbĭt, mluk tŏ, pơtô tŏ, ta kiăng nao hrŏm hơbĭt. Anŭn tơlơi yôm phăn, tơlơi gum gôp. Anŭn met wa ayŏng amai adơi, bơni lu, laih anŭn rơkâo pap ñe, laih anŭn, čư̆, laih hŏ. Bơni lu, bơni ƀing ƀing ƀôn sang.